Viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ le awˬ lawn htu laˇ tuˬ ve teˇ lawn cawˬ ve yoˬ le. 17 nyi te leh 18 nyi le, ha pa 8 maˬ 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, Kiˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo htaꞈ ha lehˬ gu pawehˇ lonˉ te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. งาน Orange City k'oˆ ve le, 10 hk'awꞈ k'ai-oˬ ve le, chi hk'awꞈ k'o ngaˬ hui awˬ vuiˬ yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ chi ve awˬ hk'aw lo htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo te laˬ taˍ ve, yaꞈ nyi htawˇ le, chaw มหาลัย ม.พายัพ awˬ hk'aw lo htaꞈ chehˇ taˍ leh le, G'uiˬsha ve chi kaˍ paˍ chi kaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ gu hehˉ a ve naˉ le, awˬ nu oˇ teˇ htaˇ gaˬ la teˇ yanˇ htaˇ k'o le, maˇ k'aˉ tiꞈ maˇ htawˇ ve htaꞈ pa taw le, ca taw pawehˇ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, gu hehˉ taˍ ve chi hk'awꞈ chaw hk'e cawˬ ve le. Naˍ baꞈ 17 nyi teˇ htaˇ lehˬ le, chaw maˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ suhˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon mehˍ le, shehˆ hpaˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon taˍ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi le awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ le, g'a cawˬ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le G'uiˬsha maˇ suhˍ sheˍ ve k'o, awˬ nu teˇ htaˇ k'o le มหาลัย le, หอประชุมใหญ่เชียงใหม่ oˇ ve hk'aw lo htaꞈ shiˍ law mehˍ le, หอประชุม มช. Hk'e te k'o, hkeˍ hpiˇ teˇ maˬ hkeˍ hpiˇ kaꞈ le, hkeˍ hpiˇ kaꞈ teˇ chaw ceuˬ le teˇ chaw ceuˬ ve te maˍ daꞈ tuˬ yoˬ mehˍ lo teˇ htaˇ k'o, India mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve hkeˍ hpiˇ le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve hkeˍ hpiˇ, Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve hkeˍ hpiˇ le, chi teˇ hkui yehˬ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ htawˇ le, shu liꞈ hk'aw teˇ hpaˍ gu hehˉ chehˇ ve le, kanˉ hk'a g'awˇ paˍ teˇ mvuhˬ naˉ, hk'aw raˉ k'o naˉ le hk'aw raˉ teˇ mvuhˬ le, chi teˇ hkui gu hehˉ a ve awˬ nu teˇ mvuhˬ gaˬ la htaˇ k'o, kanˉ te kanˉ htawˇ maˇ k'ai tuˬ k'o le, awˬ hk'aw suhˍ maˍ laˇ mehˍ hk'e hpehꞈ g'a le. Yaꞈ ve k'awꞈ lo ve k'awꞈ hk'aw lo le, a lo hkeˍ hpiˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ le, yaꞈ yaˇ nehˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ le, kanˉ g'awˇ paˍ teˇ mvuhˬ mehˍ le. Kanˉ g'awˇ paˍ teˇ mvuhˬ hkeˍ hpiˇ te leh chehˇ ve มหาวิทยาลัยพายัพ htaꞈ chehˇ ve le, chi teˇ ceuˬ hehˉ a ve hehˉ a ve, awˬ tehˬ awˬ Awˬ e k'ai le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, g'a nyi g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Holy City le, 17 nyi hiˉ nyi awˬ hk'aw lo k'o le, หอประชุม มช. awˬ hk'aw lo htaꞈ teˇ geh mawˬ daꞈ mehˍ le. 17 nyi teˇ nyi teˇ htaˇ k'o le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ suhˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yuˬ ve chaw le, G'uiˬsha htaꞈ suhˍ la tuˬ yuˬ la tuˬ awˬ pon shehˆ hpaˇ g'aˇ hk'a dehꞈ gu taˍ ve yoˬ le. Htaiˇ hkawˇ k'oˆ k'o le, ประกาศท้าทายนำความรับเชื่อ 3,000 คน k'oˆ ve le. Yaꞈ 18 nyi htaˇ k'o le, teˇ chaw ceuˬ le le, teˇ bon yehˬ le le, chaw teˇ bon yehˬ te leh le, nyi ma suhˍ teˇ suhˍ te leh le, bon lawˬ hkawˇ teˇ maˍ tiˉ te leh, teˇ geh teˇ cuˬ daꞈ leh, liꞈ hkawˇ teˇ hkawˇ tiˉ k'a leh le, teˇ Saˍtanˍ ve neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ bawˆ baˬ tuˬ ve kiˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo le, daꞈ la uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ kaꞈ chaw 7000 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ mehˍ le. Ngaˬ Holy City awˬ hk'aw lo awˬ pon gu lawˬ la shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ-oˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ, Aˍmenˍ. Bye bye le, g'a nyi g'a mawˬ chehˇ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ.